je la zovine di 15 agns di Bortan, Matilde Fadi, la rapresentante da la comunitât furlane intun video promovût dal Network to Promote Linguistic Diversity, dentri la Zornade Internazionâl da la Marilenghe. La ricorence e je stade metude in pîts dal UNESCO par promovi il multilinguisim che si celebre dal 1999 ogni 21 di Fevrâr. La zovine che frecuente a Udin il liceu Percoto e je stade segnalade dal ARLeF tant che persone plui buine di pandi il sintiment da la furlanitât. E cumò viodìn il video par la Zornade Internazionâl da la Marilenghe 2023. Rakastan kieltäni, rakastan suomea. Ik hâld fan myn taal. It Frysk. Estimo la meva llengua, estimo el català. Estimem la nostra llengua, estimem el català. Estim la meva llengua. El català de Mallorca. I halt gher moi zun, i redas pe viar. Jo i ami la mê lenghe. Gústame moito a miña lingua. Gústame moito o galego. Szeretem az anyanyelvem, a magyar nyelvet. Je voi zis ben a mie lengats. Ik hou van mien taal. Ik hou van het Drents. Го сакам мојот јазикот, сакам македонски. Estimi era mia lengua, estimi er occitan. Era nostro, l'occitan. Jag älskar mitt språk. Jag älskar svenska. Gure hizkuntza maite dot, euskera maite dot. Ja lubuju moju rěč, ja lubuju serbšćinu. Dwi'n caru fy iaith Cymraeg. Rwy'n caru fy iaith. Is breá liom mo theanga.